Hello, sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na. Ia video-de 3App game ba 3App application-ni gimin aganna gita ra·bataiaha. Na·simangna anga re·anggimin video-on angni upload ka·atgipa video-on skie man·ajok, agan man·ajok. Na·song ia game ba application-o 1000-kode indin free man·gen inemina. Maidake free man·genchim ia 1000-kora na·simangna chu·gimik skie man·jok, na·song ma·sikuja ong·genchimode, changkuja ong·genchim ong·ode, video-ni description-o video link-ko on·atenga, chu·gimik na·simang talatako nikna gita man·gen, na·simangba 1000-ko free man·gen. Uni gimin anga chu·onga gita anga refer ka·an dongani gimin, da·ode anga 1000-ko free man·ama man·ja, da·ode niangskagenok. Ia 1000-koara kaket man·genma, bank account-an tik tak withdraw napgenma, hai da·ode joljol niangbo na·simangba chu·gimik ma·sina gita man·gen. Da·ode na·song phone-ni screen-o nikna gita man·gen, hai da·ode joljol na·simangni mikkango anga spin ka·na nanganiko man·gen, aro ia 1000-ko free man·na gitara baita member-rangko nanga, maikai free man·genchim, iarang chu·gimik ma·sina gita man·gen. Hai da·ode joljol phone-ni screen-o niangbo. Da·ode phone-ni screen-ona re·bajok, da·ode anga ia game 3App, ia 3App game-ko application-ko open ka·emina ra·achengna. Da·o anga open ka·atengjok 3App game application-ko. Da·ode anga application-ko open ka·ataha, da·ode iano nikna gita man·enga, indake open re·bajok, da·ode withdraw ingipa line-o iano spin ka·aimina 1000-ko free man·ani chance dongane. Da·o anga ia withdraw ingipa step-e spin ka·gen, aro 1000 man·na baita member-rangko nanggen, hai da·o anga iano step-angna. Da·ode anga iano step-e re·baha, da·ode iano anga spin ka·na gita man·taiengjok, iano spin mesoktaienga, changsni ango da·o spin ka·na gita man·taigenok. Indiba changsni mangmangchi anga iako spin ka·e point 1-ko man·na gita neng·gen. Iano 999 point ba 99, ia point 1 mangmangsa nangamo, ia point 1 ong·jokode 1000 ong·aigenok. 1000 ong·jokode anga withdraw ka·na gita man·genok. Indiba ia 1000 ong·atna gitara baitaba changrang spin ka·na gita nanggenkonmo, point 1-na mangmang dapile neng·gen. Da·o anga spin ka·gen, indiba ia in after, na·simang iako nibo, ia time bon·a skang 1000 gapatbone, ia time bon·a ong·jokode, a·bachenge aro spin ka·na gita nangtaigenok. Da·o anga iano time bang·kuenga, aro spin ka·na gitaba iano dongtaia. Indiba anga changsni mangmangchi man·gen ine ka·dongja. Baitachang anga spin ka·e man·genchim, na·simang nikna gita result-ko nikna gita man·gen. Hai anga da·o ta·rak ta·rak spin ka·emina ra·chengna, niaibo video-ko joljol. Point gapna bang·jajokode indake coins-rangko man·mikprange rogen ne, point 1-na mangmangan dakpile neng·asa. Spin ka·gen, spin ka·gen. Da·ode angna ia gapaha, angade 1000 tik tak iano gapajok. Aiao ramram katta ong·jane, iano point 1 mangmangna indakpile nangasa, ripeng bang·e sell ka·na man·gipasa iakode man·gakaigen. Angni lengo join ka·giparang bang·ani giminsa iano spin ka·na chance man·ani giminsa anga beno man·gajok. Na·songba bang·e an·tangni link-ko share ka·na man·genchim ong·ode, nang·ni link-o download ka·giparang donggenchim ong·ode, ia indake na·simangba coin gapjokode free withdraw ka·na gita man·gen. Point 1 mangmangna indakpile coins-rangko maibarangko man·mikpranga. Da·ode anga withdraw ka·degenok, angade iano 1000 gapaha. Da·ode iano withdraw 1 mesokengjok, iano da·o withdraw ka·degenok. Withdraw-ko step-atejok, da·ode indake re·bajok, da·ode confirm-ko step-ataigenokmo. Iano nikna gita man·enga, earn rewards cash 1000, da·ode confirm ong·aha. Da·ode direct anga withdraw ka·degenok, withdraw-ko step-atenga. Da·ode banosa re·baa ianoba withdraw ingipaoba step-oba dongjajok, ianoba man·taijajok, da·ode indakesa mesokejok. Da·ode indake back re·bana, back re·bana. Oho, na·song jaja jiji daknaba donga, an·tanga an·tangan jajajokming. Ianonasa balance re·baiane, da·o angino 1191 ong·jok. Da·ode withdraw ka·nade, ia withdraw ingipa, ia gita re·angesa withdraw ka·genok maina, iade spin ka·gipade free man·ani gimin, ianona balance re·baskajok, tangdobaskajok, free man·jokmo. Da·ode iano man·gimin balance-ko an·tangni bank account-o withdraw ka·nade, withdraw ka·na skang gimik dakna skang an·tangtangni bank account-ko gapate ra·china gita nanggen. Bank account-ko gapatnade iano, ia withdraw ingipa step-e, iano step-eba bank account gapatna gita man·gen. Aro spin ka·e man·gipa ia withdraw ingipa donga, iano step-eba jol bank account gapatjolna gitaba man·gen. Ia kosako add cash bani kosako withdraw ingipako click ka·ode indake re·bagen. Bank account gapatnade iano add bank account, iano step-e bank account gapatna gita nanggen. Uni jibode bank number, ianode nang·ni bank account number-ko tik ong·e gapatbo. Iano user name ingipaode nang·ni bank passbook-ara sani bimingchim mandeni bimingko tik ong·e gapatbo. Ianode bank IFSC code-ko tip top ong·e gapatbo. Uni ja·manode ia na·a ia 3App application-o mobile number register ka·gipako iano gapatbo. Uni ja·manode ia enter your email ingipao nang·ni email-ko ba Gmail account-ko gapatbo nang·ni bimingni kri. Gapatani ja·manode save-ko step-taibojok, nang·ni bank account-de indaken add ong·aigenok. Da·ode withdraw ka·nade ia withdraw ingipa ia gita re·angesa withdraw ka·genok maina iade spin ka·gipade free man·ani gimin ianono balance re·baskajok, tangdobaskajok, free man·jokmo. Da·ode anga 1000 free man·gipako withdraw ka·skagenok. Withdraw-na re·bajok, da·ode iano 1000 ong·jokona, ia 1000-ko select ka·emina anga withdraw ka·degenok. Da·ode ian dike, da·ode nikna gita man·enga, withdrawal P 0, iako niksrangna gita man·enga, iano gongsaba charge ra·na. Withdrawal P 0, da·ode iano na·song jaja jechi daknaba donga. Last-gipa na·song first arrival, iako na·simang sikdepbone, arrival within 04 hours, iako na·simang dike right chin ka·bo, right chin ka·ani ja·mano start withdrawal, iako da·o anga withdraw ka·daignok. Withdraw. Iano maiko sea, make the bank information is correct, select 1000 first. O, skangba 100-ko withdraw ka·na gita nangchengenamo, 100-ko ian dike select ka·gen. Uni ja·manode withdrawal P, da·o iako anga sikdepatenga, da·ode iako select ka·emna withdrawal daktaignok. Application submitted successful, please wait. Sengna gita nanggenamo, ba sikdepe nina gitaba man·amo. Iakode da·ode indike dikdiksan dike close dake donatchengena. Da·ode anga withdraw ka·jok, 100-ko withdraw ka·chengenigimin, da·o iano 1000 dongkuengamo. Ia 100 napjoko anga aro 1000-ko withdraw ka·gen. Withdraw ka·atani ja·mano withdraw record-ko nipilnade, iano lekka dakgipa donga, iano sikdepe withdraw ka·atgipako nina gita man·taia. Iako sikdepatani ja·mano iano nikna gita man·engjok. Reviewing, iano review ong·e status ingipa, iano da·o mangmang withdraw ka·atengenigimin review ong·enga. Jensalo iano success ong·engchim, angni bank account-naba unosa re·bagen. Ia detail-rangko sikdepe nipilna gitaba man·gen. Iakora basako withdraw ka·atengachimna 2024 ja 7 27. Ian July-ni 27 tariko ong·a. An·tamchipak 16-de 16 baita baji, da·o baita baji ong·aha. 4 bajimo, an·tamchipak 4 baji minit 35 ong·a withdraw ka·atenga. Ian review ong·e status-ba success ong·jokode angni bank account-naba re·bagen. Iara baita minit sengani ja·mano success ong·engchim, da·o dikdiksa video-ko skip ka·emna ra·chengna. Da·ode anga dikdiksa minitna on·titi mangmang sengaha, on·titini dikdiksa minitni gisepon angni bank account-na re·bajok, notification-ba gimik re·bajok. Na·simangna iani re·bagipa notification-ko saloni mesokatna, iani message-ba re·bajok. Ia saloni mesokatengjok, ia rupees 100 credit to Airtel Payment Bank, angde Airtel Payment Bank onigimin ian sokbaha. Ian minit 3 mangmang sengna nangamo, minit 3-ni gisepon angni bank account-na re·bajok, iako da·ode na·song angni bank account-na re·bagipa message-ko nikaha. Iakode jri sale galategennokmo. Da·ode ia na·song ia nokkoba nikna gita man·a. Da·ode withdraw record-oniko nianggenok, withdraw record. Withdraw record-oniko na·song nikna gita man·gen, da·o iko sikdepatenga. Ia nibo success ong·a, status ingipao success ong·jok. Angni bank account-naba napjok, na·song message-koba, notification-koba na·simangna mesokajok. Ian napaia ne, da·ode napjok, aro anga da·o 1000-ko withdraw ka·genmo. 1000 indike withdraw ka·gen, 1000 withdraw ka·ode, 50 withdraw fee ra·genna. Jeba ong·bo iade free man·anigimin mamingba ong·ja, 50-ba 100-ba ra·kan. Da·ode anga withdrawal fee-ko sikdepatenga. Da·ode iano arrival ianko sikdepatengjok, start withdrawal. O, 1000 withdraw ka·na man·jakon, asole anga 500, 500 withdraw ka·genmo. Da·o anga iko 500-ko indike select ka·gen, select ka·ani ja·mano iko withdraw fee 25 ra·gen, mamingba ong·ja. Indiko sikdepe withdrawal dakataigenok. Application submitted successful, please wait. Iaba sengna gita nanggen, sengani ja·manon aro napataigen iabamo. Da·o na·song nikna gita man·gen, iako da·o anga sikdepataienga. Iaba da·o review ong·engjok, iano success ong·jokode, angni bank account-na naptaigenok. Iakoba dikdiksa senggen, hai. Da·ode ia 500 angni withdraw ka·atgipaba anga minit 4-ni ja·mano iade napamo, minit 4-ni gisepon prong notification sokbaijok napjok. Na·simangna iakoba notification-koba saloni mesokatna, da·ode withdraw china re·ana. Da·ode withdraw record-o niatna. Nibo, da·ode iaba success, iaba success, ge·gnian success mo. Date ian anga 27 tarikora anga withdraw ka·a. Time-ba ian apsan apsan dakamo anga withdraw ka·ataha, na·simang nikna gita man·enga. Iara 4 baji 35, iaraba 4 baji 48. Iaba success, iaba success. Iako ka·chimana, iako ka·ataha. Status-ba success, success ong·a. Da·ode 500-ko withdraw ka·atba, 500 baiba ian re·bane notification da·o na·simangna saloni mesokatna. Ian bo na·song nikna gita man·enga, rupees 500 credit to Airtel Payment Bank. Ian na·song nikna gita man·enga, iako dal·emna na·songna mesokatna, ge·gnini message-ko jol nikopaigenokmo. Ia na·song nikna gita man·engjok, iara da·sio skangba withdraw ka·chenggipa, iaba da·alnian nibo na·simang 27-nian, ia 500 ia second-gipa withdraw ka·gipa, iaba 27-nian. Na·simang iarangko message receipt-rangko nikna gita man·enga, da·ode 3F game-ona back re·batena na·song. Da·ode na·songna anga angni bank account-na re·baa message-ko mesokataha, da·ode game-o nikna gita man·enga, ian status, ian success, success. Withdraw ka·ataoni bang·a minit sengna nangja, minit 3, minit 4-rangsan sengna nangaia, uni gisepon success, success ong·aia, bank account-naba tik tikan napaia. Da·ode na·songna anga live proof withdraw ka·emina mesokjokbamo. Ian free man·gipa aro 500 dongkuenga, ia 500-kode anga jrip mitip withdraw ka·ataigenok changgipinoba knalrangomo. Da·ode na·songna anga live proof 100 aro 500-ko changgni dakemina withdraw ka·emina mesokjok. Iano withdraw record-ko nina gita man·a aro ia add cash bo sikdepe iano recharge record-ko nina gitaba man·gen. Iano sikdepe anga 100-ni recharge ka·ahamo, na·simangna angni recharge record-ko mesokatchrangna. Iano bo na·song nikna gita man·enga. 100-de mai mangmang. Da·on 600 anga withdraw ka·atjok total-de aro 500 dongkuenga. 100-na invest ka·atani indakpile lap ong·jokmo. Na·simangba indike an·tangtangni ripengskarangna share ka·a man·genchimode ia withdraw ingipa dongabamo, withdraw bo sikdepe. Na·songba indike 1000 coins gapjokode, point gapjokode, bank account-o withdraw ka·na gita man·aigen. Na·simang share ka·bo, share ka·e man·ako spin ka·e nibo, indiba man·a ramram katta ong·ja na·simangna aganatmajok, iano 1000 gapjokode, na·songba 1000 ia balance mesokgen, uko na·songba 500 500 dake changgni withdraw ka·emna ra·bo indin free. Aida na·song ia mingsa problem ong·naba donga, na·song iano gongsaba invest ka·srangjaode, gongsaba deposit ka·srangjaode withdraw man·janaba donga. Indiba na·a iano withdraw nikbao step bimina, ia point-o 1000 gapjokode na·song withdraw-ara man·telgen. Uni ja·manode na·song withdraw man·telja ong·ode, 300 mangni iano add ka·bone, 300 mangni na·song deposit ka·bo, deposit ka·ani ja·manode na·song 1000-ko 500, 500 dake changgni withdraw ka·e ra·bojok. Ia namgipa chance mo. 100 add ka·adimina 1000 man·baode 700-de lap ong·enga. Ian dake na·simang dakskabone. Na·simang withdraw ka·na man·telja ong·ode, recharge ka·gija, deposit ka·gija withdraw man·telja ong·ode, na·song 300 mangni deposit ka·bo, deposit ka·emina 500, 500 dake changgni withdraw ka·e ra·bo 1000. Ian na·simangna altugipa chance-ko, namgipa chance-ko agane on·atenga. Ne, ian dake na·simang dakskana gitaba man·gen. Uni ja·manode na·songba 100-ni mangmang add cash ka·skabojok, deposit ka·skabojok. Uni ja·manode salantio na·songba 15, 15-ko group boniko code man·genok indin free. Na·song 100-ni recharge ka·jokode salantio 15, 15-ko aro free man·kugen group boni code-ko ne. Bano group donga, video description-o Telegram group, WhatsApp group link donga. Na·simang join ka·bo, salantio na·song ia 3F group-o code man·sigen, code-ko gapade na·song exchange ka·na gita man·gen. Ia full bibal dakgipao stepe, setting-o stepe, iano stepe, iano code gapadimina exchange ka·bo, salanti 15, 15-ko man·gen. Aro mijaba anga na·simangna aganatmanaha. Na·song tangka gongsaba dongjagenchim ong·ode indake withdraw stepe, an·tangni ripengskarangna share ka·emina. Nang·ni link-ko download ka·gipa dongjokode, phone number gapajokode, badita sak link ka·gipa donga, ia gita na·song spin ka·na gita man·gen, jinsalo 1000 points gapgenkajim, nang·ni bank account-o withdraw ka·e ra·bo, inemina aganjokba. Withdraw ka·ani ja·manode, 100-ni mangmang deposit ka·emina jakkalbo, inemina. Aro na·song iano namnikatangkoba game kal·na gita man·gen, Dragon versus Tiger donga, 10 Party donga, Under Bahal, Crash, gimik dakgipa jandi munda iarong game bang·pret mo, 10 Party donga, Rummy donga, maiko kal·na gita ska, na·simang dake game kal·eba tangkarangko kamena man·gen, ba ia mangmangko na·song withdraw ka·e ra·na ia application-ko jakkalna gitaba man·gen. Na·simang game kal·bo gisep gisep, indiba bang·a jilana kal·nabe, gongsabani a·bachengbo, gongsa tapo sigenchim ong·ode, gonggittam tapo, gonggittam tapo sigenchim ong·ode, gongsku tapo, aro gongsku tapedimina man·bajokode, aro gongsabani a·bachengbojok, indake dakosa an·chingde lapna man·gen ne. Tangka donggijakbarang, an·ching gita donggijakbarangde. Donggiparangsa gong 10-oni, gong 5-oni a·bachengna man·gen, indiba donggijakbarangde an·ching gongsa, gongsaoni an·chingde Dragon versus Tiger-o tapemina man·na gita man·gen. Na·song maiba customer support-ko nangenchimode, ia support-ko stepe customer support baksa golpo ka·na gitaba man·gen ne. Aro na·song refer earn-gipa nikenga, iano stepe, iano copy link ineba donga, iano an·tangni link-ko share ka·na gitaba man·gen. Da·ode na·simangna ia 3F game-oniko live proof withdraw ka·e mesokjokba, free man·ama man·ja, na·song nikna gita man·aha. Angni link-o join ka·gipa, download ka·gipa dongani gimin, angade spin ka·na man·emina, 1000-ko withdraw ka·na man·jok, indin free. Na·simangba krenge nibo, indiba iako man·a ramram katta ong·ja, alamala ripengchi man·ja, sak 17, 18-de nangtelgen, na sak 17, 18 nang·ni link-o download ka·gipa dongteljokode, na·ba man·telaijok ine chanchibo. 1000 ong·jokode, withdraw ka·bo free, nang·ni bank account-na. Da·ode na·simangna ia game-oniko live proof withdraw ka·emina mesokjok, changgni dake anga withdraw ka·ataha, 100 changsa, 100 na·simangba ka·chengna nanggen, 100 changsa, 500 changsa. Napakoba na·simangnaba mesokatjok. Mo, na·simang saobarang aganenga, ianoniko withdraw man·ja tol·gipasa inemina. Withdraw-de man·telaia, angaba man·a, da·o na·simangni mikkango live proof withdraw ka·jok, aro na·simangba sakantian man·gen ine anga chanchia, na·songni gapatarang tik ong·genchimode withdraw man·telaigen, 100% withdraw-de naptela, naptela tol·gipa ong·jaia application-de, real application-sa. Na·simangba try ka·e nibo, na·song register ka·kujaode ianora maidake register ka·na gita nanga, aro maidake sign up ka·gen iarang changjagenchimode, video description-o video-ni link-ko on·atengen, na·simang ia video-ko chu·gimik ia application-ni gita skiako ba talatako nina gita man·gen. Na·simang nibo chu·gimik ma·sina gita man·gen, video description-o video-ni link-ko on·atenga. Da·alni video-ko dontongaigenok, video-ko namnigenchimode like ka·na gita gualnabe, na·simang nisoenggipa sakantikon, mitela sakantikon, bye bye.